Lekgotla la Moahlodi Mmabatshwane Hlaele ka Labohlano la beke ena le fumane banna ba bararo ba thabatshweu ha mafa mafeteng makgwadinyane ya dilemo di 35, Paramente motanyane wa tse 38 le re tshedisitswe makgwadinyane wa tse 28 ba le molato qosong ya polao ya e mong Neo Radibaka wa hona Thabatshweu. Ho ya ka tatellano ya ho bitswa ha mabitso a bona, lekgotla le ba ahlotse dilemo tse 20 tjhankaneng le ho tsosa hloho ya mofu ka 5 tsa maloti ka hara dilemo tse 3. Dilemo tse 25 le ho tsosa hloho ya mofu ka 10 tsa maloti ka hara nako ya dilemo tse 8 le dilemo tse 15 le ho tsosa hloho ya mofu ka 5 tsa maloti ka hara dilemo tse 5, mme ba tlohile kgotla ba se ba le ba saka leholong. Lengolo la qoso le re boraro boo ka morero le ka thoko ho molao bona bo kgakgathele Neo Radibaka lefu ka ho mo kgakgatha ka melamu, ho mo tlepetsa ka majwe ho a neng a kgenohe meno le ho mo kgaola qoqotho ka thipa ya okapi a le naheng sebakeng sa Mathebe e Thabatshweu diketsahalong tsa la 28 November selemong sa 2018. Ho ya ka bopaki ba boitshireletsi, ba supile ha mofu a ne a tsekiswa hore o rohakile e mong Koporala Motanyane e leng ntatae Tlaleho ka Tlaleng Mokole.